video mi share, share kɛ ram mi kɛ liŋ bɛ radiɛn wä luäk. Bɛ radiɛn bɛ wä luäk. Bɛ kä bɛ ram mi tekɛ riɛk bɛ jakä wun ni, bɛ rɔ gaŋ di rɛy ri kä mɔ tɛth. First, inan in bä lat ni jɛ, in bä lar yɛ. Wä ko̱r nan te rɛy Jikäny kɛ wɛnɛ gɔaa. Ko̱r nan te rɛy Lɔkä wɛnɛ gɔaa bä. Canɛ tekɛ buɔt. Ca request ca nɔ nhial kä wunɛ ni kɔn i̱ di kɔn tekɛ Western world. Wanɛ lät dal a lät ni wän. Banɛ lät mi ba lät riet. Gaat Lɔkä lät mi bɛ lɛ wä kä Lɔw. Kɛ ŋuamɛ. Kɔn i̱ diaal kɔn ti la lät kɔn ni wän kɛ jɛ nyier diaal a lät yɛn ma yɛn wun diaal a lät yɛn. Ti tekä IO, tekä White Army, ji̱ White Army kɔn kua White Army support ni kɔn ku wini Nuɔr support lɔrä. At this time, ɛ time kä wini ni, banɛ gaat Lɔkä banɛ kɛ luäk. Whether luanɛ kɛ community ni, whether luanɛ kɛ dirɛ kɛ contribution ni nyin community, whether luäk kɛ individual. Contribution, ŋäcni jɛ thiakɛ, lakin ɛmɛ canɛ kui̱ŋ lät kä wunɛ ni, ɛmɛn dɔɔŋ kɔn, ɛmɛn ni nyɛrä, canɛ jɛ kui̱ŋ lät nɛnɛ, ɛ ɣöö ɛ duŋ ciëndan. Ciɛ mɛ go̱r naath ɛ duŋ ciëndan nɛnɛ. Go̱r ni di kɔn te contribution ni kä state ni, kä America mɛ, kä Australia, kä Canada, kä Europe. Ŋa̱cɛ dhɔl, ŋuanɛ kä Europe lät kɛ gɔaa lɔŋ, kɛɛl kɛ thar jialiey, wä kɛ gɔaa lɔŋ. Ŋa̱c jɛ ɣöö nɛnɛ la̱rkɛ jɛ kɛn kɛ lɔc yɛn kɛɛliw. Ko̱r rɛy Lɔkä thuɔɔk kucɛ ko̱r, ko̱r ma gɔaa, a ɛn jɛn pek ko̱r, a la kɛ pek ko̱r, a jɛn pek ko̱r, but canɛ jɛ nɔŋ wiee. My message rɛw dee wä nɛnɛ kɔn gaar a thur ni ti kɔn, nyin kɔn ti kɔn ti pidan kä la circle kä kɔn, cuɔr ka naŋ kä social media, ba kä lɔ guiyɛ guan cɛɛr, gɔaa ni nyin kɔn, suɔr banɛ kä circle lap kɔn kä rɔdan. Cu la yor ni jɛ kɛ mi la jän ni jɛ kɛ raan ma kɔn tanɛ kä ji̱n mä ti kɛ na ma ni ku kɛ diɛrɛ kä messenger jän kɛ na kä messenger. Bi ram kä wic kɛ messenger. Wa nyin ko̱r la yor ni kɛ kɛ messenger a kɔn kɛ cuɔn ni kɛ jɛ kä Facebook kä diɛrɛ kä timeline ni ti kɔn. Lan ni wä ko̱r jɛ tuɔɔk kä cɛ tekɛ buɔt ban lan ni jɛ nɔ. Lakin banɛ thurä ni ti kɔn in, ti can ŋa̱cɛ a bɛc kä gaat ti kɔn in bɛc päŋ in ŋuan ti kɔn in bɛc päŋ kiɛn banɛ jɛ gurä banɛ jɛ kä path kɔn. Tɔdɔ kɛ ti luɔr kɛ ni kɔn luɔr kɛ ni ciëndan. Tɔ luɔr kɛ ni kɔn luɔr kɛ ni ciëndan. Message ni kɔn mi bä lar yɛ walɛ mɛ from today mi liŋ na rɔdiɛn, nyin ko̱r kɔn. Cäŋ tɛk ram, cɛ mi nan cɛ thun ni ya waŋ kap ni kɛ banɛ kulɛ jakä evidence ni. Ti banɛ kulɛ naŋ kä kɔt cäŋ kɛl kɛ banɛ kulɛ naŋ cɛ kɛ banɛ nyuɔr rɔdan ka riɛk jɛnɛn riɛk tanɛ thinɛn. Kä riɛk ca lɛl ɛ ja̱ŋ mi lɛl kɔn ɛn. Kä mi go̱n banɛ kɛ nyuɔr wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Banɛ wä riɛk ca lɛl ɛ ja̱ŋ jɛn ɛn cɛ na waŋ cɛ mɛ lɛl cɛ mɛ lɛl banɛ nyuɔr kɛ mɛ kɔlɛ diaal. Tɔtɔ kɔ wä kɛ kɛ wä banɛ kɛ kulɛ keep as a secret ko̱r. So mi lu rɔɔdɛ yɛn nyɛrɛ mäni yɛn gaat ti kɔn yɛn tia la ŋal picture ben kä yɛ la ŋal jɛ kä yɛ. Please ma inɔ wun wärä cukɛ post. Ma ji̱n gaat nuɔr ti lɔc kɛ wä nuɔr. Cu picture gaat nuɔr ti kɔn i̱ ci juɔl wal cukɛ post. Lɛ na ja̱a̱nɛ kä kɔr dan individual. Ja̱a̱nɛ kä kɔr dan individual. Ya la go̱r timeline nɛn ti kɔn ti kɛl biɛ share kä kɛl. Ɛn timeline biɛ. Biɛ share kä timeline kä na bi na jiɔn nɛ gaarɛ mi cɛ jiɛn kä ni kä mi kä messenger, sorry. But kä public inan pal ni jɛ. Lɛ ni jɛ la ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ko̱r ɛmɛ. Ko̱r ɛmɛ lɛ jɛ la tɛr bidä. Tanɛ ni ti ci dueer bä te ti kɛ dueer a ti ci dueer kuɔn ɛ wä thin. Lɛ ni wä tanɛ ko̱r. That's it. Thilɛ mualu ba jiɛ kɔn ɛ kuan tɛr. Lɛ ni nyi kä kɛn mi ca nɛ kiɛn puɔth ɔ. Kä ca nɛ kiɛn lar kɛ mɔ kɛn ɔ. So kɔn bä go̱o̱rɛ wä ni nɛn ɔ banɛ jɛ guɛy lɛɛr as a gaat nuɔrä gaat nɛn ti naath. Individual a jɛ nan di lar yɛn wɛn ɛmɔ. Kä Bentiu cɛrɛ mi cä lar yɛ cɛ gɔaa lɔŋ rɛy Bentiu ca reconciliation ca lɛ lɛ nyuɛl ca reconciliation ca lɛ reconciliation ca lɛ rɛ kɛn cikɛ nyuur kam ni kiɛn. Ci nɛy ti kɔn ti go̱o̱r kɛ mi̱eth ci wä ram mi go̱o̱r mi̱eth kɔn ni kɔn cɛ first time bi na jiɛn kä kɔn. Rɛy nuɔr mi bi wä bi wä wa kä ja̱ŋ. Tɛ thi̱n mi̱eth ti kɔn go̱o̱r kɛ mi̱eth. Tekɛ thi̱n. Bikɛ wä bä ca bi wä jiɛ bä ni wa cam kä ja̱ŋ bikɛ lɛ wä cuc kɛ Juba bä kɔ ba kɛ wä luaŋ bä. Ba kɛ naŋ hotel dee Juba ba kɛ wä luaŋ thi̱n. So thilɛ ba wä jiɛ kɛn bä kä wä. Ɛn ram mi cia la jiɛ mi ci la ŋɛn cɛ jiɛ ni cɛ wä kɛ ɛ wä kɛ kumɛ yɛ mɛ lɛ jɛ la wä palɛ jɛ cuɔrɛ jɛ la puɔth la palɛ ni jɛ. Ciɛ ŋɛn mi cɛ kɛ jiɛ ram mi ci kunɛ ŋɛn cɛ jiɛ wä ku la pul kɔ la delete ni jɛ. Kɛ wä there is no need wä bɛ liŋ mɛ ya wä ŋɛn yɛ jiɛn. Kɛ rɛy nuɔrä bɛ delete. Kɛ there no need wä bɛ guic cɛ bi lɛ ciɛ that bɛ delete ni jɛ kɛ wä cɛ bi lɛ guic ni ram ma jiɛ ni yɛ jiɛn. Kä ram mi jiɛn ŋu mi go̱o̱rä kä jɛ. Tɔtɔ kɛ news kɔn ci tuɔɔk ko̱ran wɛɛ gɔaa rɛy lɔkä. Kä Bentiu kɛ ready na rɛy Bentiu na kɛ ready rɛy Bentiu. Kä na kɛ ruet ni kä Pangak kä na kɛ ruet ni pem mi wee Maiwudi kɛnɛ pem mi bee rɛy Jiök Kiir kɛnɛ garman ni Guaŋ Kiir, ko̱r ɛmɔ wee gɔaa wanɛ gɔaa kui̱ mɔ. Kui̱ mɔ te na thi̱n wanɛ gɔw kɔn wärɛ kɛl nɔ kɛ duɔp ko̱r. Mi na ni go̱o̱r ɛ wä thi̱n. Kuɛ share nɛ bä larɛ kä te ni thi̱n kä liŋɛ gɔaa kä päl rɔɔd piny. Kä share. Ko̱r di̱t ɛ kä kɔn. Bar ko̱r cia nɛn yɛ tha̱a̱ŋ nath. Yɛn ɛ kɔn thi̱n thiɛ malumat. Cia ko̱r cia nɛn kä ko̱r cia liŋ. Mi yɛn ko̱r mɛ bar kɛ na thi̱n kɛ mɛ tup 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 yɛn ɛn jɛn ko̱r. Ko̱r ɛ dan ɛ jɛ riɛr kɔn kä Jubɛ mi luɛŋɛ na thi̱n. Canɛ ŋa̱c lakin ŋuɔ̱tdɛ kua thir thi̱n na kɔ luɛŋkɛ na kɛ pi̱w kɛ luɛŋkɛ na ŋu ro̱o̱ na jiäkɛ. Ɛnɔnɔ ko̱r in ca lɛl thi̱n. Ɛ ko̱r luɛŋkɛ na thi̱n. Ko̱r rɛwdɛ ɛ ko̱r yio̱o̱nɛ kä wä yio̱o̱ ca riɔ̱t in ko̱r. Liɛŋɛ jɛ gɔaa message mɛn in kɔn cakɛ Jubɛ. Kua share in kɔn tekɛ Jubɛ mɛn in kɔn tekɛ kɛm ni kä Uganda kɛnɛ Kenya. Ni message mɛ wɛ kä ji̱ Uganda kɛ Kenya kɛ Ethiopia. Ɛn ram mi tekɛ kɛm message mɛ liŋɛ gɔaa päl rɔɔdu piny. Ciarɛ jɛ kɛn ji̱ kɛm ni. A thuɔɔk puc garɛ a män kiɛ naŋ kɛm ni cikɛ duɔth kä Jubɛ. Kä nyier cikɛ wä Jubɛ nyier diaal, nyier kɔn diaal ti ŋuan nyier wä Jubɛ wa go̱r kɛ lɛr wa lɛt kä Jubɛ. Mëë ca ŋa̱c ja̱ŋ nɔnɔ wä nuɔ̱ɔ̱rä ca gaatkiɛn ca kä wä sɛpɛ kɛn kä kɛm ni. Ci ja̱ŋ cɛ ŋu lɛl. Liɛŋɛ jɛ gɔaa message ɛmɛ. Ja̱ŋ ti kɔn ni tekɛ HIV. Ja̱ŋ ti kɔn tekɛ AIDS, tekɛ HIV. Kä tekɛ hepatitis C. Ja̱ŋ ti kɔn tekɛ HIV. Kä tekɛ hepatitis C. Ku hepatitis C kɛn HIV cärkɛ kɛl. Mi ran ci tekɛ hepatitis C, cärkɛ HIV thikɛ dääk. Ja̱ŋ ti kɔn tekɛ hepatitis C, kɛ ja̱ŋ ti kɔn tekɛ HIV, ca kɛ muc kɛ yio̱w, ɛ kuäm yio̱w ya kuäm tëëdiɛn. Ɛ kɛn kɔn kua nyier nuäärä, kua kɛ lɛ, kua kɛ tuɛk kɛ kɛn yio̱w ɛ tɔ. Statistic nani ci bɛ raar ko ca wäl ko UN ko diɛ cɛ luɔ̱n a pälɛ munadhamat. Statistic nani ci bɛ raar. Cɛ bɛ raar kulu wut nɛ ma nuäärä ti kɔn in dap. Wanɛ bä in dap ji̱ kɛ nɛ HIV. Let us be honest. Män in dap. Ti la wä dap kɛ kɛm nä. Wanɛ män in dap ti tekɛ HIV. Kä nyier ti kɔn tekɛ Jubɛ. Cä kuɛth ni yɛ. Cuɔrɛ jɛ naŋ kuɛth ni yɛ. Cuɔrɛ jɛ naŋ lo̱w ni yɛ. Cä lo̱ŋ ni wä yɛn mi mi̱eth kɛ ja̱ŋ. Mi mi̱eth mi jiɛɛd wä kɛ ja̱ŋ. Jiök ni yɛ dakɛ kɛ ja̱ŋ ni wä ko yɛn nyier bia wä liŋ ni wä kɔlɔ diaal diɛn tɔaŋ mi la kueth na thiram kuethä. Lar ni yɛ riɛk nani ci ben kɛ yɛ riɛk in tiathin. Ja̱a̱ŋ ti kɔn in ti kɔn ti yɛ kɛth na mi siki ti kɔn luɔmkun ikɔn. Ti kɔn luɔmkun ikɔn. Te ŋuan ni tekɛ HIV kä kɛ. Ŋuan ni ja̱a̱ŋ ti kɔn yan te yio̱w kä Jubɛ. Ŋuan ni tekɛ HIV ca ku kam yio̱w ɛ kumɛ kä ɣöö ni nɛ bɛ HIV ba kueŋ rɛy nuɔrä. HIV ca kueŋ rɛydan. Yani nyiee kɔn, nyiee kɔn, nyiee kɔn pua̱nykiɛn. Ŋuan ni nyiee tekɛ HIV, nyiee tekɛ Jubɛ, ŋuan ni nyiee tekɛ HIV. Män män tekɛ Jubɛ, ŋuan ni män tekɛ HIV. Very honestly, cɛ go̱o̱r kɔ banɛ jɛ cukɛr kɔdi. Mɛ wut mɛ di̱i̱ wut rɔɔdu amäni ciek. Dɔ̱ŋ ba dop jɛ cɔwdɛ, kɛ dɔ̱ŋ bɛ dop cɔwdɛ. Kɛ bɛ dop ko bɛ wä jɛ kɛ nyal, jam mɛ ca lom ja̱a̱ŋ bɛ go̱r ɛ wut, and then mɛ go̱r ba lom jɛ ɛn HIV, bɛ wä lom kɛ nyal, bɛ kulɛ kun wä bɛ cieŋ, ba bɛ HIV bɛ jɛ kɛ cieŋ. Jɛ kɛ cieŋ, jɛ kɛ wut. So HIV in dani pany, cɛ di lɔŋ kɛ Jubɛ. Yɛn ŋuanɛ wä min bia lɛl yɛn nyɛ nuɔrɛ mɛ ci la jiɛ ja̱ŋ. A ji̱ la thɛm kɛ yɛn jɛ. Kä yɛ ca wä thɛm duel wal ja̱a̱nɛ, yɛ wa thɛm duel wal mɛ di̱i̱t mɛ gɔaa mɛ ŋäc ci wä bi result bɛ bä raar ɛ gɔaa. Bia ku ca rɛ wä hotel yɛn jɛ. Ma ja̱ŋ du mi jɛ cɛ jiön yɛ cuɔr a yɛ ca yio̱o̱ku ti kɔn i̱ ca mi ba ŋuɔ̱n nɔ ko cɛ bi muc kɛ yio̱w. Ko ŋän cɛ bi muc kɛ yio̱w cɛ dee jiö ji̱n a päl ja̱ŋ. Cɛ jɛn. Lakin ŋäcni jɛ wä a jɛ jɔl kɛ thim min ja̱ŋ ɛmɔ. Mi yim cɛ dee jiɛ ja̱a̱ndu mɛ pikun miɛth ki ca mi duŋdu. Please, a jɛ tham kɛ ko kɔn gonɛ ji̱. Kɔn gonɛ gat i̱ nuɔrɛ bikɛ dap gat. Kä ma ji̱n ciek bä tɛkɛ dun mi la wi̱i̱ lɛl kɛ ram mi ciɛ nɔ, please, a jɛ tham kɛ. Yɛn mäni kɔn tekä Uganda kɛnɛ Kenya. Please, mi cɔwdu bi jɛ la bɛ kä Jubɛ yɛ wathɛm. Please, la dɛnɛ jɛ cɛ däk ni cieŋkun, cɛ däk ni yɛ wunäkun tekɛ HIV, cɛ jiöni yɛ wunä diaal jiäkɛ, cɛ jiöni yɛ wunä diaal cakɛ käp HIV kɛ män diaal a käp HIV, lakin min bä lar yɛ. A jɛn wunɛ nɛ wur mi bɛ kä Jubɛ. A cäŋ bɛ kä Jubɛ kä wɛ rol bucnä. Kɛ ciek wä bɛ kä Jubɛ. Please yɛ thɛmkɛ. Gat maar kä nyimaar a yɛ thɛmkɛ. Ŋa̱c jɛ nhɔw jɛ ciek wä lɔŋ. Kä nhɔw jɛ cɔwdu lɔŋ. Lakin a yɛ thɛmkɛ mɔyɛ ŋä kɛ thäm. A yɛ thɛmkɛ. Bɛ wee Egypt. The same thing a yɛ thɛmkɛ. Mɛ cɛ ben cɔwdu cɛ cay wä South Sudan cɛ luny jɔw ŋuan ciëdu kɛ ciëku cɛ wä luny jɔw. Please dämaar kä nyimaar a yɛ thɛmkɛ. A yɛ thɛmkɛ tëkdun ɛ very important. Tëkdun ɛ very important kä nɛy a yɛ thɛmkɛ mɔyɛ ŋä kɛ thäm. A yɛ thɛmkɛ yɛn a jɛ ram. Kä mä go̱o̱ru bi kuɛn. Please a yɛ thɛmkɛ. Yɛ thɛmkɛ. Nɛnɛ bɛ kä munadhamat ti kɔn ti lɛ nathin. Bɛ kä maskarat ala gua̱th ti kɔn te nathin ciɛ ta̱a̱n te Kakumɛ kɛ ta̱a̱n an te kɛ Bialɛ kɛ ta̱a̱n an te kɛ dhɔr in cɔal ɛ derɛ mɛmɛ ɛ maskarat kɔn diaal. Wä män ɛ maskarat te rol buny nɛ please. My brother liɛŋɛ ŋänɛ gaat marä liɛpä ni yɛ kä nyiɛ marä. Ɛ jay bi cɛ dirɛ idan lɔŋ. Go̱o̱rɛ jɛ wä raan mi ciɛ nhɔc yɛ la thɛmkɛ. Ɛ jɛ naan min bɛc ni jɛ lɔŋ te pa̱ny cɛ la ko̱r mɛ bɛy. Ko fi kullu ciek mɛ dap. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nyɛrä. Ɛn ɛ ciek mi lat ɛ ca wä dop kɛ jɛ kɛ dop kɛ kɛ wunä nyɛr. Ɛ wunä kɛ nok na HIV bä kɛn. Kɛ wä wa ɛn ram mi te HIV bɛ bolum kɛ nyam mi te HIV bɛ jɛ. Ɛn täädi mɛ. Ciek män da̱ŋ ŋuan mi kɛ dap. Ba män da̱ŋ diɔ̱k ba jɛ HIV ba jɛn ciek kɛlɛ ɛ jɛn in gɔaa ni jɛn. Kä ŋa da̱ŋ ŋuan ya dap tɔ ka da̱ŋ diɔ̱k ŋut ɛ kɛ HIV cikɛ bi cieŋ for long. Gatɔ cikɛ bi cieŋ kɛ guam mi bäär, gatɔ tɔ kɛ HIV cikɛ bi cieŋ guam mi bäär. That means the generation mi di̱i̱t cɛ näk kɛ kɔn in ja̱ŋ kɛ piny. Kä cɛ kɔn la nɔnɔ kɛ 2 years ago, 3 years ago, cɛ wä garɛ na cakɛ tuɔm jɔk kä na cakɛ moc kɛ jɔanɛ kä Jubɛ. La dɔal kɛ nɛ kɛ tha̱a̱ŋ na kueth kɛ nɛ kɛ wa nyi ka̱ny dee tɔ kueth kɛ nɛ kɛ. Lakin kuarɛ wä thɛm in tädi. After right then tɔ̱ aŋɛ latdɛ kɛ 3 years ago. La jiɔ yɛ wunɛ ko̱r ca riet kä wä nɛnɛ kɔakɛ nyiɛ kɔn kä muɔc kɔn kɛ riɛk kɛ män kɔn ɛ. Ko̱r ɛmɛ ko̱r mi jiɛ te pɛny kuarɛ wä thɛm bia wä jiɛ. I believe män ni nyin ŋuan di tekɛ kɛp mi ciek rɔ wä thɛm. Kä ti cɔw ti thɔŋ la bɛɛkɛ la bɛɛkɛ bɛ wiɛɛr. Ko̱ŋɛ rɔ gaat kɛ ciek kɛ bi luɔ̱ŋ kɛ bɛ kɛ nyɔk kɛ piɛl. Kä wur bä mi cɛ rɔ wä jiɛ bä cɛ rɔ wä piɛm bä la bɛɛkɛ bɛ wiɛɛr kɛ guiy rɔ cɛ gaat kɛ bi nyɔk luɔ̱ŋ kɛ piɛl. Te can te lär te te pany. Yɛn nyier kɔn te kä Jubɛ lar ni yɛ lär. Yɛn tham rɔɔdun. I'm not against you. Cä lo̱ŋ ni yɛ, ɛ yɛn ɛ jiɛ yɛn, ɛ yɛn ɛ kuɛ yɛ ŋɔa, cä jiön yɛ yɛn ɛ nɛnɛ kuanykun diaal tekɛ jɔa nɔ cä kueth ni yɛ. Lar ni yɛ ɣöö yɛn mi cia te kä Jubɛ raan thɛm rɔɔdɛ. Ɛ tɛmɛ ni kɛ njuɔmɛ, ɛ wä ni nhiam, ɛ raan la wä rɔɔdɛ wä thɛm. Ɛ raan la wä rɔɔdɛ wä thɛm, every 3 month bi rɔ wä thɛm. Tha̱a̱ŋ nath ca rɔ ŋa̱c ci ɣöö tɛɛkɛ kɛ, nyakɛ ni gaat nath kɛn, nyakɛ nyiee nath kɛn. Tha̱a̱ŋ wunä kä tha̱a̱ŋ ŋuɛ̈nä bɛ ya ŋa̱c kɛn tɛɛkɛ nyakɛ nath kɛn. Kä tha̱a̱ŋ nyiee bɛ ya ŋa̱c tɛɛkɛ dapkɛ nath diaal kɛn. Nɔnɔ ji̱ ram ɔ thiec lɔc kɛ ɣöö ji̱n ci nuäärä cikɛ dee wä wäth piny ɛ ji̱n cɛ gɔaa. Rol nuäärä ciɛ dee wäth piny ɛ ji̱n. Ji̱n mi ci rɔ ŋäc kä ɣöö tɛɛkɛ mi tëë ji̱, please. Ɛmɛnɛ US mi cɔwdu mi cɛ wä Jubɛ a cɛ wä lät kä South Sudan. Please go̱rɛ ɣöö nɛnɛ mi wɛ ben bia rɔ thɛm yɛn jɛ. Cɛ ram kiɛl mɔc ni ja tɛk kä cɛ jiön na kä Canada kɛn Australia kɛ Europe kɔn nuɔr kɔn diaal. Mi cɔwdu jiɛn cɛ wä Africa, please mi wɛ ben thɛm rɔ yɛn jɛ. Cɛ jiɛk ɛn wä bɛ wä jal kä Africa, jiɛk mɛnɛ ŋän dɛm bä wä Africa, mɛnɛ ŋa bɛ wä Africa, please. Ɛ ra thɛm rɔɔdɛ. A jɛn bec ni jɛn mi ci bɛ lɔŋ lɔcdɛ ko ɛn a dap kɛ gat da̱ŋ ŋuan. Gat da̱ŋ ŋuan ba gat bi gat da̱ŋ diɔ̱k ba kɛ jiɛk kɛn diaal. Kɛ nɛ kɛ positive. Gat kɛ dɔ̱k jɛn ba jiɛk mɔ negative. Dɔ̱ŋ dee kul a gɔaa thi̱n nyiee maarä kä gat maarä kä dee maarä. Ci ran lɔcdɛ dee kul dee jiath di. Do̱r mi thuɔ̱nɔ. Do̱r mi thuk kɛ wä nɛnɛ. Nɛnɛ jɛ riɛk kä wɛthin. Do̱r mi thuk kɛ wä nɛnɛ bä duɔ̱ɔ̱r cam. Ɛŋɛn ɛ bä rɔw lɔm ja̱ŋ kɔ bä rɔ kulɛ jiɛ yio̱w. A jɛ la jiɔ na wun ɛ wanɛ nyuur kä kɛm ni mëëdan. Cɛ la näk ti nyin ŋuan kɛ wä ŋa̱c jɛ wun ti ti bakä la rɛ ja̱ŋ. Te ya kɔn luɛŋ a ja̱ŋ ɛn te di. Cɛ kɔn wä jiɛ ni gan kɔn. Ni kä generation miak, ni generation mi tɔt miak kɛn ben cɛ wä jiɛ. Athɛ nyam mi yɛ kulɛ käp kä Jubɛ kä thi gat. Bɛ kul te di nyam. Kä dhol mi yɛ kulɛ käp ɛn te di bɛ kä thi gat bɛ kul te di dhol mɔ. Cɛ ya wä nɔn dhol mɔ. Dhol mi cɛ käp ɛn te di pany kɛ wukit ɛmɛ kä ŋuar mi tɔt tɛkɛ 20 nä cɛ riaw ɛn gat rɔ. Kä nyam mi ɛ käp ɛn te di mɛ a käp ɛ duŋ yo̱o̱n ci rɔw thop ja̱a̱ŋ. Ɛ te di mɛ riaw ɛn nyam mɔ. Gaat maarä nɔnɔ cɛ tuɔɔk kɔn ri pa̱ny. Kɔn nuɔɔrä ruac yɔ. So it's sad. Ɛ sad kɛ ɣöö ba la lat dee bumɛ tet. Kä explanation dee bumɛ. Lakin ɛ sad. Lakin thilɛ ŋu bi Kuoth nuɔɔrä bɛ rialikä. Kuoth nuɔɔrä jathin. Kuoth nuɔɔrä jathin. Ji̱ ram biɛ naŋ kɛ nuɔɔr gɔlɔ kɛ negative side ni wala bi ŋa̱c ni ɣöö dɛŋ kueth na dɛŋ ni nɔnɔ thil ram mi kuɛth ni jɛ. Kä thil ram mi biɛ rɛm bi ŋa̱c jɛ. Bä di jiök ŋa mɛ tɛn ni wä lakin statistic in ci bɛ raar kä munazamat. Kä wä ni nɛ gua̱th ti kɔn ni ku te na thin. Ci riɛk mɔ cɛ jɔɔc. Kɛ wä ŋän malumat ba kä gua̱th in diaal. Kä bä kɛ bi lat cɛ rɛ gua̱diɛn. A statistic in an ci bɛ raar kä kɔn wär mi ca am kɛ kɔn. Wä kɛ jɔɔc ni kɛ kɛm ni ŋɔa. Ti diaal de wä jɔɔc ni kɛ kɛm ni. Lat yɛ ti. Wä kɛ jɔɔc ni kɛ kɛm ni. Bi ciek ben bi rɛ bi go̱r ɣär ji̱ bun jɛ ni wee Jubɛ wee wä dap kä Kampala. Ba wä jɛ positive. Bi ciek jiɛn warɛ go̱r gar kä, warɛ go̱r gar bi ben Jubɛ jɛ kä Kakuma warɛ go̱r gar. Ba wä jɛ positive. Bi ciek jiɛn wee Nairobi jɛ kä Nairobi warɛ go̱r gar ba jɛ positive. Bi ciek jiɛn kä Jubɛ warɛ go̱r gar kä, bi ciek jiɛn warɛ go̱r gar kä dirɛ ba wä jɛ positive. Kɛn cɛ la positive ɔ dɔ̱ŋ bɛ rɔɔdɛ wä nyɔk go̱r diɛn bɛ rɔɔdɛ nyɔk jakä positive again. A jɛ riɛk nan tan thin nɔ gar maar. Riɛk ɛmɔ is so sad alɔŋ kɛ ŋän dɛŋ ŋän ram nan ŋa̱c jɛ wun ni ɛ generation kual lɛ rɛ kä mɛ, mɛ kual lɛ rɛ kä mɛ. Ci gaat dɛŋ kä rɔɔdiɛn jɛ la jiɛk lɔ ci gaat dɛŋ kä rɔɔdiɛn. Ci gaat dɛŋ ti kɔn dee gɔw ni kɛn. Ɛ kɛl nɔnɔ rɛw dee min dee diɛn gaat kuarä. Gaat kuarä kɛn gaat ti kɔn ti ŋa̱c kɛ ŋɔa ti kɔn pɛl pɛl. Luaŋ kɛ kɛ kɔaŋ. Kɔaŋ kiɛn ŋuɛ kɛ wal bia bi wä kä ja̱a̱ŋ bia muŋ yɛn kɛ kɛ mäth ni ku duel gɔrä. Ɛn dhɛ luaŋ kɛ gaat kɛn duel gɔrä ban ja̱a̱ŋ. Duel gɔrä luaŋ kɛ gaat kɛ kɔaŋ. Ɛ jɛ nɛn ɛn gaat kuarä diaal ŋuan ɛn yɔ̱ŋ kiɛn ŋuan ti kɔn in cɛ dä ŋuan ti kɔn in car luɔ̱ŋ. So cɛ pɛr rɛydan nɛnɛ ciɛ duŋ ram kɛl. Min bä lar yɛ nɛnɛ ciɛ duŋ ram kɛl kä ciɛ duŋ muɔdhäpä kɛl kä ciɛ duŋ puɔt duel kɛl kä ciɛ duŋ wurä kɛl kä ciɛ duŋ ciek kɛl. Nɛnɛ ɛ duŋdan kɔn diaal. Nɛnɛ ɛ mi jiäkni kɔn ɛ mi jiäkni gaat nuɔrä. Nɛnɛ ɛ mi jiäkni wec nuɔrä ciɛ ɛ mi jiäkni dɛn tɔaŋ kä ciɛ wun nɛnɛ ɛ dɛn tɔaŋ min tɛ guth law ruacɛ kɛ ɣöö lar lat ni nyin nuɔrä. Wec nuɔrä ɛ ɣöö därɛ thuɔ̱k kɛ ɛn thuɔ̱k mɔ jɛn bɛ jɛ. Ko̱r ɛmɛ te ko̱r te front line gɔaa luaŋ nɛ jɛ. Lakin cɛ ŋa̱c wä luaŋ nɛ ko̱r front line. Cɛ kɔn nyɔn no̱ŋ cɛ kɔn wä käm nɛ gan kɔn. Jɔn ku te mal mi dit mal mi gɔaa lɔŋ. Cɛ kɔn wä käm nɛ gan kɔn. Ɛn gat kualɛ bi la̱t nɛ kɛ kɛ dhatu. Jɛ nan cɛ kɔn wä käm thin. Kä cɛ wä jɛ kɛ nyɛr kä cɛ wä jɛ kɛ man. Mani ci la wik ni ca rɔ thop ja̱a̱ŋ te pa̱ny ca kɔn ca ni te riɛw. Bä wee mi go̱rä thär kɛ gɔaa kɛ tafasil nyin gɔw. Ɛ run kɛnɛ muɔlä bä kɛ nyɔn no̱ŋ yɛ kɛ ritin ti ba ti ɛ gar ti thin kä munazamat ba go̱rä ba kɛ jɛ kä ŋa̱r cä ciö na bi lat ba jɛn kä statistic inan in ca gɔr min ca guic. Rɛy dhorä kɔn diaal kɔn nuɔrä county na kɔn cɛ kɔn a fɛk alɔŋ. Kɔn cɛ kɔn a fɛk alɔŋ. Sey ni la te Jubɛ ran ku jiɛn kä Jubɛ wa lɛt piny. Bi ran jiɛn kä Uganda wa lɛt piny. Naŋɛ duun ɛmɔ cɛ naŋ kɛ jɛ kɛɛl ɔ. So bɛ jɛ. Cɛ jiön i̱ yiëë cuɔr ɛ kuën. Cɛ jiön i̱ yiëë cuɔr ɛ mɔn ku lakin la tham rɔɔdun. Cɛ dee mɛ jiön i̱ yiëë yɛn i̱ cuɔr ɛ na go̱o̱r kä ji̱n i̱ cu ko̱ ciek cɛ ca go̱o̱r jɛ wut. Ciek cɛ ca go̱r jɛ wut, kä wut cɛ ca go̱r jɛ ciek. Thil ram mi dee mɛr jiön nɛ ji̱n i̱ cu go̱r, kä thil ram mi dee mɛr jiön ji̱n i̱ päl ciaŋdu, a ciaŋ mi Kuoth a ka̱m na. Lakin mi ciɛ go̱r wä raan, a bia ti kɛɛl, please. La go̱r ɛ wun a bia rɔ thɛm yɛn a jɛ. A jɛn i̱ ci ben, mi ci ben rɛy naan te di pany mi riɛŋ ci ben mi ci na jɛ kä kɛm na kɔn diaal kä ci kɔn jɛ kä duɔl kɔn ca ŋä ca na wä thin. Cɛ na wä päth thin. Ya Mister Mo cɛ ni wä ŋa̱c jɛ. Lakin duɔl cɛ ku ben rak kɛ statistic mëë dan la ŋa̱c jɛ kä ben na diaal mëë dan. Kä ben nɛ ram mi ci dueer mëë dan. Lakin nɛnɛ ca ku kueŋ ni thok duëël an jɛ ni jek. Mëë dan la jälɛ kɛ mëë dan dee duun a diaal. Ɛn raan dee tekɛ HIV, ɛn raan dee tekɛ min cɔal lɛ hepatitis C, ɛn raan dee tekɛ anything. Ŋa̱cni jɛn nɔ juec jɛn. Dee ɛn raan dee tekɛ cäŋ nɛ America mɔ käp na thin, nɛ Australia käp na thin, nɛ Canada käp na thin. Nɛ wherever ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n käp ji̱. Cɛ juec ram kɛl, cɛ juec dhɔr kɛl, cɛ juec diɛl. Lakin nɛnɛ wä kua lɛl kɛ tet. Mɛ yio̱w kuakɛ lɛ kä kua gaat kɔn kuakɛ lɛ naŋ thi̱n kɛ tëër kɛ ca go̱o̱rɛ kɛn. Lakin bakɛ naŋ bakɛ ji̱ buruk kuän kä wärɛ go̱o̱r kuän, wärɛ go̱o̱r nyin diaanä, wärɛ go̱o̱r yio̱w thaabunä kä tɛkɛ cuɔ̱ŋ a puc nyamɔ. Nyamɔ mi wɛɛkɛ kä ja̱ŋ wɛɛ rɔɔdɛ go̱o̱r nyin thaabunä kä wɛɛ rɔɔdɛ go̱o̱r, wɛɛ rɔ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r ɛ ɣöö ci gua̱n li̱w. Dɔ̱ŋ ɛ rɛɛ dɔ̱ŋ ci gua̱ li̱w thil ram moc jɛ. Tëëkɛ cuɔ̱ŋ dɔ̱r ɛ go̱r gua̱ bɛ nhiam dhɛ la wɛ puɔ̱c thi̱n kä bɛ tɛm i̱ camɛ. Ca dee jiök ji̱n cu jɛ lät kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛn nan in guiyɛ. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn diɛn a bi jiäk ɛ wun ɛnɛ ca kulɛ kueŋ gan ɛ kɛn. Kualɛ muc ni mä nuɔ̱ɔ̱rä kɛn ɛ nyin wä target ɛ jɛn in jiäk. Duŋ ca muc ni nyin nuɔ̱ɔ̱rä kɛn mä nuɔ̱ɔ̱rä target mä jiäk kɛ mä kɛn nyɛ jan mä män jan. Yes, it's fine. South Sudan kɛɛliw ma raan bi ram mɛ bi ku kään kɛ kuoth dɛ. Lakin ɛnɛ wä kuɛ muc ni community kɛl target ɛ jɛn in jiäk. Min lo̱k thi̱n wä kuɛ muc ni community kɛl target. Jɛn in lo̱k kä jɛn in jiäk kɛ lɔcɛ. Cɛ wun ɛnɛ cɛ na käp käp ɛna ɛ juey. Ɛ raan derɛ käp. I don't say nɛ jɛn mi käp ɛn kɔn ɛ wi̱cɛ kɔn dɛ käp, wi̱cɛ kɔn dɛ käp ma juey jɛn. Käp ɛ kɛ mani Bor, käp ɛ mani Car, käp ɛ kɛ mani Indian, käp ɛ Chinese, käp ɛ in raan. Cɛ juey ram kɛl, lakin wun ɛnɛ mi ca target kɛ jɛ. Ko jɛn ɛ juey ma la mɛk kɛ tiɛr mi dee tuɔm puɔ̱ny ran dee lɛl di̱t mi ca la mi ba la ni jɛ nɔnɔ. Ba ŋän ɛ cäŋ nhɔakä jɛ lɔŋ ɛ wur mɔ dee jiɔ ba kɔn thɛm. Wa kɔ thɛm wa kɔ jiɛ thok ɛ duɔrɔ kɛ riɛk ɛ continue kɔn jɛ. Whether ɛ wur jäŋ whether ɛ wur nuɔrä. Mi cɛ i̱ go̱r ji̱n nyam mɔ yɛ thɛm kɛ. Kä ji̱n bä wur bä mi nyal go̱r, please yɛ thɛm kɛ yɛn ɛ jɛ. Naŋ ni duɔl ba yɛ wä thɛm. So ɛ jɛn an bi kɔ luä. Cäŋ tiakä kɛm bä mi nyal mi ciɛ bɛy kä kɛm yɛ wa thɛm. Cäŋ mi yɛ bɛy kä Uganda tɛk yio̱w kä thil yio̱w kä Kenya, please yɛ wa thɛm. A jɛn in baba lar jɛn ɔ yɛ tham kɛ. Cu käm nä gɔy pua̱nydɛ kɛ tiɛth in ti̱th kɛ jɛ kɛ dhok in dhok kɛ jɛ kɛ ciɛ wi̱c ci kɛ jɛ, no, it's not. Yɛ tham kɛ yɛn a jɛ, please. A jɛn my last message in ba lar yɛn nɔ. Kɛ riɛk ɛmɛ go̱o̱r a lat mi di̱i̱t. Riɛk ɛmɛ go̱o̱r awareness mi di̱i̱t. Go̱o̱r lat ni amäth. Go̱o̱r a bi liɛŋ lɔcdu. Cä muc ni ji̱ target, thil ram muc target kä yɛ. Mi diɛ cɔl a ram mɛ. Ɛŋɛ ni ŋa̱cɛ riɛkdɛ. Kä muɔc ni ram kɛl target. Kɛ muɔc ni majmua, group target. No, it's not. Duundɛ mi latdä jɛ kɛ wun nɛ ɛmɛ ca muc ni kɔn target kɔn kärɔɔdan. Ti kä Masir, ti kä Uganda, ti kä Kenya, ti kä Ethiopia, ti kä America, mi ti nɛnɛ muɔc kɛn kɔn target kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ wä banɛ guic ɛ gɔaa, kä banɛ nyuth thi̱n ɛ gɔaa. Ko̱r wɛ gɔaa, garɛ wä kɛ wä nhiam, thil ram loc jɔw, palɛ ni ji̱ dhun piny, bɛ gɔaa, but contribution ni kun, go̱o̱r kɛ kɛ yɛn kɔn tiakä America, Australia, Canada, go̱o̱rɛ contribution ni kun. Kä go̱o̱rɛ community ni kun, di jɛ dɔŋ ba lɛl community ni, I'm not sure, dɔŋ ba lɛl community ni. Contribution ni kun, go̱o̱rɛ kɛ ni kɔn ti kɔn la ka̱p contribution ni. Ŋa̱cni jɛ wä la wä 50%, kɛ la wä 10%, lakin gɔaa banɛ ma banɛ na luɔ̱ŋ kɛ luɔ̱ŋ. Ŋa̱cni jɛ wä la wɛ kɛ, la wɛ wä kɛ do̱, lakin thop ni duundu. Kuoth nɛnɛ ji̱ mi ci duundu mi ciɛ thop. Cu guic ni wä nɛ mi ciɛ thop, ca inɛn Kuoth wä ciɛ thop. Cäŋ cɛ la wä la ram mi cɛ la wä lɛn dädiɛn. Bi bɛ la kam dɛ kɛn Kuoth. Ci cɛ thop mi go̱r ci duundu thop. Ci contribution mi ciɛ thop, 20 ku ci kɛ thop. Wɛ kɛ wä cam a jɛ ram mi cɛ kueŋ wä diɛn, bɛ jiɛn jɛ. Kɛ thop mi kɛ kui̱ wakä lɛn a duɔr, ci thop ni kɛ jɛ cam kɛ. Ram mɔ. Mi wakä wä naŋ wa kui̱ jiɛm ni ci ti kɔ lɛl kɛ kɛn ciaŋ bä ŋuɔc luny, luny a pay ni kiɛ. So cuɔnɛ jɛ päl a duɔr kɛ wä mi nani canɛ tekɛ riet thin, mi nani canɛ jɛ luɔŋ kɛ mi nani ca mɛ kɔ lɛl dan cu thin ni. Duɔl a ɣɔn ni ɛ ba ɣɔn ni jɛ dɛ ɣɔn ni jɛ dɛ mano cɛ gɔaa. Ɛ jɛ nɔnɔ. Wänɛ mɛ kä America mɛ, yɛn kɔn tiak America mɛ. Ci mi cɔalɛ ICE, lap ni ji̱ migration ti kɔn la yɛn kɛ naath. Migration cɛ wee rok. Min dee lar yɛn kɔn tiak Western world mɛ kä America mɛ, especially yɛn tiak US. Liɛŋɛ jɛ gɔaa mac yɛn kɔn tiak US. Please, mɔ ay wä kap cuɔ̱ŋ, ay wä kap cuɔ̱ŋ. A bol yeth nä wa yɛ wä jiök ŋun ID du kɛ ŋun license du kä ŋun warɛga nä ku. Please thop ni kɛ. Kä ji̱n puɔ̱nydu ma ti kɛ green card du, jäli kɛ green card du, cu green card bäny cieŋ. Liɛŋɛ jɛ kɔ a lar yɛ mɛ. Mä ti kɛ America mɛ cu green card cu ɛ bäny cieŋ mɛ, mä ŋut ti green card. Kä mä ti kɛ citizen pi la ɣɔt jal kɛ passport du. Nɛn a bar kɛ na lɔrä nɛn tɛ mashakil ŋuan te thin. Di la tar kɛ pany dee wä ci cuɔ̱ŋ lo. Dee thurbil bap dee wä ci cuɔ̱ŋ lo. Dee ilär kä duɔ dee wä ci duɔ lo. So ji̱n mi but ɛ geri kä America mɛ wänɛ please mi ca i̱ ka̱p cuɔ̱ŋ bol a kä rɔ cuɔ̱ŋ na ma bi cuɔ̱ŋ. Jäli ti bi ŋa̱c from today mi ti kä America mɛ. Jäli kɛ green card du mi ti nyin green card. Kä mi ti kɛ I-94 pay ben kä Africa jäli kɛ I-94. Kä mi ti green card jäli kɛ green card du kɛnɛ license du. Ku wa wä thiec bikɛ jiök ŋän ɛ thok bi jɛ ŋän ɛ mɛk rɛn kuakä tin ba kuak ku guic ba kɛ wä share and then ba kɛ luɔc ji̱. Kä ma ji̱n America mɛ ma ji̱n citizen bä go̱rɛ wä nɛnɛ passport du bi la jäli jɛ. Ji̱ thor biɛlu kɛ bi jalɛ kɛ center du. So mi cɛ ji̱ ka̱p cuɔ̱ŋ, bikɛ jiök ŋän a ŋän citizen ba jiök kä mi proof bikɛ jiök passport dämɛn mi go̱o̱rɛ citizen dä proof dɛ ja cäŋ cɛ thuɔɔdɔ. Kalas. Ba ji̱ thiec kɛn, ba ji̱ thiec kɛn ti go̱o̱rɛ kɛn ba thiec ni ji̱ kɛn go̱o̱r käp na diaal cuɔ̱ŋ. Käp ji̱ cuɔ̱ŋ wi̱c carɛ käp dɔŋ cieŋ lɛl ɛŋu ba cieŋ bi dɔŋ cu kak kɛ ji̱n ɛŋu bi der bi go̱o̱r kä ŋä. Ŋän ba ŋän mɛr kɛmɛ, no, no, no. Cu rɔ di go̱o̱r yɛ lɔr ɛ gar maar kä nyimaar. Ŋän ɛ ŋän mɛr kɛmɛ ŋän citizen ɛ wal ɛ ŋän citizen ɛ mëëdan ni kɛ 98. No, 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 ca go̱o̱r, no, no, please. Dee maar kä nyimaar, no, no, ca go̱o̱r. Wa ti na dee mi na cop tin kɛ nɛy ti mɛ cɛ wä guäth mɛ tɔt tɛn nhial kɛ tɔt. Yinɛ di kɔn ti raan kɛ temperature la ŋa̱ raan ŋiɛn ca ŋa̱ ka̱p cuɔ̱ŋ lɔɔr a police kä ŋut di käp ni ŋä mɔ, kä ŋut di thiec ni ŋä mɔ. Why you asking me this question? I don't deserve those question. Who are you to asking me? Ti jal a päl kɛ. Tɔ diaal a päl kɛ. Päl kɛ tɔ diaal a tɔ. Bikɛ ben kä state ni cuɔrɛ diaal bɛ cop kä state dumɔ ti thin ɔ. As long as ca lar wä cɛ lar mi nan kä diɛrɛ kä TV dɛn kuäär, kä diɛrɛ kä interview dɛ wuni ni bɛ wä state ni diaal. Biɛ lo state du bɛ cɛ lo jɛ lakin tɛ ni di ba implement kɛn. Dee lar jɛ yɛn diaal mɔ yɛ kap cuɔ̱ŋ. State ti thin wa i̱ ka̱p cuɔ̱ŋ, please. Käp rɔ cuɔ̱ŋ ni amäth. Bi nyuur, bikɛ thiec, ba i̱ jiök ji̱n a ji̱n rani kä bikɛ jiök ŋän mɛr kɛmɛ, kä bikɛ jiök ŋän a ŋän immigrant, ba i̱ jiök kuak ku, bi i̱ ka̱m ID du kɛ license du, bi nyuur, bi biɛt, bikɛ li̱p, wukɛ ben, ca i̱ go̱o̱r, ba i̱ ka̱m kuak ku. So lakin cu dhi lɛlɛ kɛ, cu thuk guɛc kɛ kɛ. Ɛ bɛl i̱ ŋäc thuk liŋ li̱th ni kä ŋu kap ŋäc cuɔ̱ŋ, why not me, kä ŋän pɛth, wa lät kä ŋu ti kɔl a lät kɔn kɛ no. This time, palɛ kɛ. Argument a lɛl ni yak ŋän citizen ŋu dee ka̱p cuɔ̱ŋ ma ŋän mɛr kɛ bi ni wä pal nɛ kɛ. Cia nɛn ca bär ni cieŋ mi bo̱o̱r pal ram mi ca. Ni cieŋ mi bo̱o̱r ca bär cia nɛn. Nɛnɛ kä jɛn ɛ wä ri rɔɔdɛ mɛ wɛɛkɛ kä ca bär. Cia bi la ram kɛl nɛnɛ. So bia nɛn ba ŋa̱r kɛ politic bɛ jiääk. Yɛn ɛ di kɔn i̱ la nhɔakä ɛ tɛɛr, la nhɔakä ɛ gak, la nhɔakä ruac car, la nhɔakä ɛ wä bia agitate ti kuɛ̈kä päl. Especially kä America mɛ wänɛ kuɛ̈kä päl. So jɛn dee lar yɛ bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl, bi kuɔran bɛ gaŋ Kuɔth diaal tiathin. Mɔ ɛŋɛ kɛ thäm nyɛ cuɔl mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Cuɔl car ca wee mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ. Nyatuay mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ. Moc Lual mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ. Thank you for respect, brother. Mɔ ɛŋɛ kɛ thäm, thank you for respect. Kɛ ni dhil a the first time bä ni America bä thok pun thin ko tɛ mɛ nɛ anɛ jɛ mɛ guɛyɛ mɛ ci buɔl a buadɛ. A jɛ nan kuala nɛ jɛ. Tɛ de pany cakɔ duɔl kɛ 1 week. Bɛ kɛ couple of days. Bɛ on 21, bɛ 1 year bɛ tim, ti bi bɛ raar thin, liɛp ni thar yɛn gɔaa. So jɛn dee lar yɛn nɔ, cɛ jiɔni yɛn ni America mi cɛ jiɛ nɔ, jiɔni yɛn ni rial run kä gɔaa. Bi mɔ ɛ kap cuɔ̱ŋ, please, lam ni specific person, la lar ŋɔanɛ math. Mɔ ɛŋɛ kɛ thäm yɛn nyɛrɛ diaal, ti yaŋ mɔ kɛ thäm, thank you so much. Nya ca wee, thank you so much. Nya tuay mal mi di lɔŋ man thäm mɔ ɛŋɛ kɛ thäm, yɛn nyɛrɛ diaal man yɛn gar ti kɔn mɔ ɛŋɛ kɛ thäm, thank you so much. Lɔ jɛ tɛth kɛ yɛ lɔŋ. Bɛ jiɔni yɛ bian yɛn kɛ mal, banɛ lɛ jiɛ, run kɛ wukin mi cɛ kɛnɛ. Thank you and God bless you.